Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne nemai, kezingkeu zie 12 tingkum 2025, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge ngkîm gu hênamkiangna sipai pebau dilangme Arambai Tenggolme ne Indiaram gu central government ne neka Manipur ge ngkai lak ze desi sia ze bamme desibe teiwang dai ra hangge tâtewkeu pelam ge gu ze mehua ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Orunodoi benai pension scheme ngau ra hangge kelâng lume beneficiariesme hangge Assam ge government ne tetibe hemamai ge kecharangkâng crore 380 peipat kai nde lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge aipau Orunodoi scheme ze mpuinung hangge runne kau lei. Zaine ka Assam ge aipau scheme gene ngau ze bamme, zaine ngangau ra hangge kelâng lume beneficiariesme 403,000 riâ lamui lei ze kacheu de lei. Tetibe hemamai ge kecharangkâng 380 riâgum transfer tew gai na zai message ze ngau kam gu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau scheme ge ze pekeu nsangne tarik hezie 10 mai ge ngau de lei. Zai aipau scheme kang gene ngau dai ra hangge beneficiaries kahechime langkaime ze du penui gu ration card ze aipau scheme ge link tew gai nde lei ze kacheu lei. Zaine Pakistan kedei Baloch Liberation Army, BLA hênamkiangna sipaime ne Jaffar Express, Pakistan Bolan ge hijack tew ni lei ze kacheu de lei. Gari tribe train hijack tew lu ze, ziemmena ruage gimi kap kai beibe gene mina hang seruk military sipaime je kapchat ni lei ze kacheu de lei. Zai 120me penui ba kangge hostage ge la lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Kamrup Metro District ge wangrabe zingkeu hezie 15 mai dezaine Dol Jatra Holi Festival ngi ra hanggene Assam ge Governor ne local holiday declaration pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau ni hige state government gu taki offices ramme leine benai educational institution ramme leine ze district lungge nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Government gu offices zaine school leisiki zaine financial institution Kamrup Metro District lungge chipau mai dezaine holiday observe tew gu lei ze sa lei. Zaine Assam Dibrugarh gu airport nelimbe desau bam ge passenger mina hangkat dagene gimi chi guli 9 mm nimpatbe ziegene sipaime ne pechu tetbe hemamai hegi ge nîm ni lei ze sa lei. Zaine peting ketieme ne Assam benai Mizoram gu heram rai border ge heram zai kedei ndeu lam gene kakleube lam ge Mizoram gu government ne wangrabe keramkeu dezaine Assam gu government je nguampau ra hang kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai dam mai ge sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi pekiangna BJP zai penui je kaheruame ne Indiaram government tei nsap kai dege North East State pebâm kecham cham ge du tingtie suana pelane desi ibe wang de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Khonoma kelo ge mâ himra ibramme teilia ra hanggene railangbe tew ze chumeri tingra habe ngi Garlic Festival ze wangrabe kezingkeu hezie 14 mai dezaine tingchu nchat 11 gene seu ze Tarhut CC Ground Khonoma kelo gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau ngi ze Khonoma Women Union, KWU me je maiki under Women Resource Development Department, Government of Nagaland ne nga bei ze lat ra kau lei ze kacheu de lei. Aipau tingra habe ngi Garlic Festival ngi rabe za Nagaland Khonoma kelo ge reheu kai melui sui ze mi ba ne tingra habe lingpatbe zaine mâ himra hing ze ibe ze tei nto ra hanggene lat ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur under Saikul Police Station Northern Kangpokpi District ge nzenai dam mai ge Kukime kelo ge besuitewme zaine kechîngme mina hangkat petingkum 77 kau ze helui chimakme ne kapchat ni lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge ndanai tingmuî ge herang gazau hechaiki hemi taupatbe gene lungka hereume ramme je kecharangkâng chek benai relief kero ramme peipat kai de lei ze kacheu de lei. Herang gazau ge ndamai tingmuî ge hemi taupatbe gene pelane heki 80 ruto ni lei ze sa lei. Chipau ruage mâ zuabe ki ramme ze 60 lei ze acheu zai ziemmename bambe heki ze ngkai lei ze kacheu de lei. Penui ki hemi ne ruto kam di ze penui ki ngga lei sui dime mina kelak sekuime la lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kangpokpi District Kuki-Zo hezenme kiebe bam ge total shutdown tewbe ze tew ndo tat ze la lei ze kacheu de lei. Zaine namai authorities besuitewme ze nguampau dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ting i ra zai sia ra hangge chî ntu lu ze rangme IMDme ne nzenai dam mai ge sa ze North Eastern State, statebe bam kecham cham ge namai lutat hangbe hezie mengeu ne lung ge tingkemai gu, tingrui gu, tingmau gu, tingchei gu zaine tingkai gui nchi sang ze gui gu lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te lau.